Mengalami demam dan batuk-batuk, pria yang membawa tas dan kardus ini sempat lama duduk di depan Masjid Agung Kota Blitar. Pria ini diketahui baru pulang dari Bandung, Jawa Barat, yang kemudian turun di stasiun Blitar. Mendapat laporan dari warga, polisi dan petugas Bekesbangpol dan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Blitar langsung mengamankan lokasi dengan menutup jalan di depan Masjid Agung sambil menunggu ambulans dan petugas kesehatan yang akan mengevakuasi ke RSUD Mardi Waluyo. Menurut Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan Virus Corona Kota Blitar, Hakim Sisworo, petugas mengetahui kondisi pria itu saat hendak melakukan penyemprotan cairan disinfektan di LP kelas 2B Blitar. Saat melintas di depan Masjid Agung, pria itu mengeluhkan kondisi kesehatannya kepada petugas. Petugas sempat mengecek suhu tubuh dan hasilnya 38 derajat Celcius dan langsung dilakukan evakuasi. Kaitan dengan itu pula kita lebih mantapkan di koordinasi antar lini, termasuk dengan dinas kesehatan dan sebagainya. Karena kita tidak tahu musuh kita kan nggak nampak kena corona atau memang sakit biasa. Oleh karena itu kita juga akan koordinasikan dengan rumah sakit swasta lainnya, dengan puskesmas mungkin tidak tahu nanti malam atau apa kita koordinasikan. Biar tidak tertumpu di RSUD semua. Sebelumnya, pria tersebut sempat menjalani pemeriksaan suhu tubuh begitu tiba di stasiun Blitar. Pria itu sudah mengalami demam saat dicek suhu tubuhnya di stasiun Blitar. Dari Blitar, Muhammad Imron Danu melaporkan.